Salmo 16. Idasal na pamakatalo. Ieguma o Diyos, as ikaw iekku nga pakikuragan. Sikaw iyafu, kukkuta yafu nga kagyan. Naggafu nikaw ngamin, imapya nga iganyakan. Kepya mabana may katalo ira nga tutulay na yafu. Ipakikabulo ko nira ay kuruga pagayaya ko. Itumutul ta tanakwan nga Diyos ira ay iratal da ivuruvurong tabagida lagapa. Ari nga makipatabung ta sakrifisyo da nira. Ariak ko nga dayarayawan i Diyos da ira. Sikaw laman ganyakan o afu, ay sikaw imangyawa tangamin nga mawag ko. Ikargo tan limam iinango ko, makapabaw iregalom iranyakan. 1. Mapya irangamin. Dayarayawak ko iyafu, gafuta irolwan na. Nutag gabi inono ko ay tabarangan na. Ammo to kanayon nga kabulo ko iyafu. Aran ni yaya ay awan to pakavurungak ko. Yaton tumabalabalo nga an namamulamugang. Ammo to awan vuluvuga to mga ninyakan. Taaryam ma nga pagurayan talivun na natay. Taaryam mo ipamavulon, to inapasikal nikaw ay mavunno. Sikaw imangipasingan yakan, tadalan nga matupal ta inango. Ikegam imamannu yakan ta pagayaya. Anam mangyawa, taawan to panupalan na nga palupagya. Salmo 16. Salmo 16. Idasal na pamakatalo. Ieguma o Diyos, as ikaw iekku nga pakikuragan. Sikaw iyafu, kukkuta yafu nga kagyan. Naggafu nikaw ngamin, imapya nga iganyakan. Kepya mabana may katalo ira nga tutulay na yafu. Ipakikabulo ko nira ay kuruga pagayaya ko. Itumutul ta tanakwan nga Diyos ira ay iratal da ivuruvurong tabagida lagapa. Ari nga makipatabung ta sakrifisyo da nira. Ariak ko nga dayarayawan i Diyos da ira. Sikaw laman ganyakan o afu, ay sikaw imangyawa tangamin nga mawag ko. Ikargo tan limam iinango ko, makapabaw iregalom iranyakan. 1. Mapya irangamin. Dayarayawak ko iyafu, gafuta irolwan na. Nutag gabi inono ko ay tabarangan na. Ammo to kanayon nga kabulo ko iyafu. Aran ni yaya ay awan to pakavurungak ko. Yaton tumabalabalo nga an namamulamugang. Ammo to awan vuluvuga to mga ninyakan. Taaryam ma nga pagurayan talivun na natay. Taaryam mo ipamavulon, to inapasikal nikaw ay mavunno. Sikaw imangipasingan yakan, tadalan nga matupal ta inango. Ikegam imamannu yakan ta pagayaya. Anam mangyawa, taawan to panupalan na nga palupagya. Salmo 16.